Wiki yatha tinafotokozera napo kusiyana pakati pa shiriki yayikulu ndi shiriki yaying'ono eti, ndipo tinalonjezana kuti insha Allah wiki inoyi tikhala tikuyang'anapo zokhudza gawo la ashiriki al-akbar kapena kuti shiriki yayikulu. Koma tisana fotokozepo mwatsatanetsatane zokhudza shiriki yomwe ili yayikulu, tidziwe kuti shiriki ili muzigawo zimene tazifotokoza kuti ndi zigawo ziwiri. Koma zigawo ziwirizi tikaziona bwinobwino mkati mwakemo timapezamo zigawo zodutsa 70. Shiriki payokha yagawidwa mu zigawo ziwiri, koma zigawo ziwiri zimenezi tikazitambasula mwatsatanetsatane zikupezeka kuti zikutulutsa timitundu ting'onoting'ono tokwanira 70 kapena kudutsirapo. Abdullahi bin Mas'udi akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayankhula kuti arriba bid'un wa sab'una baban, katapira ali mumagulu odutsa 70. Katapira amene ambiri amachita uja, amene ujayo wadutsa magulu 70. Wa shirku mithlu dhalik, ndipo shiriki nayonso ili magulu ngati omwewo, kutanthauza kuti nayonso shiriki bid'un wa sab'una baban, ili ndi magulu okwanira 70 kapena kudutsirapo. Ndiye pa magulu akuluakulu amene tafotokoza kuti alipo awiri, ndiye kuti magulu odutsa 70 muli gulu lina limene likugwera pa ashiriki al-akbar, ndiye pali gulu lina limene likugwera pa ashiriki al-asghar. Ena akugwera mu shiriki yaying'ono ndipo ena akugwera mu shiriki yayikulu. Ndiye tiyambepo tsopano kuyang'ana za mitundu ya shiriki yayikulu. Shiriki yayikulu ili mu mitundu yokwanira inayi, mitundu yokwanira inayi. Gawo loyamba ku mitundu ya ashiriki al-akbar ndi ashiriki al-mahabba. Ashiriki al-mahabba, tikati ashiriki al-mahabba tikutanthauza kuti shiriki ya chikondi kapena kuti shiriki mu chikondi. Ndiye tikumbukire kuti liwu la ashiriki tidalitanthauzira kuti ndi chani? Ittikhadhu shariki au niddan ma'a Allahi jalla wa ala fi rububiyatihi au fi uluhiyatihi au fi al-asma'ihi was-sifatihi, kuti ndi kumuphatikizira Allah ndi wina wake mu ar-rububiyya, umbuye umene ali nawo, ubwana umene ali nawo, au fi uluhiyya, kapena mu ntchito zimene ifeyo tikuyeneka timuchitire iyeyo basi, ntchito za ibada, ntchito zokhudza mapemphero, au fi al-asma'ihi was-sifatihi, kapena mu mayina ake ndi mbiri zake. Ndiye kuti pamenepo tachita ashiriki. Ndipo tikaona gawo loyamba mu shiriki al-akbar ndi ashiriki al-mahabba, zikutanthauza kuti kumuphatikizira Allah ndi zolengedwa zake mu chikondi. Kumuphatikizira Allah ndi zolengedwa zake mu chikondi, kutanthauza kuti munthu kumachikonda chinthu china chimene chili cholengedwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, kapena kumukonda munthu mzako kwambiri pogwiritsira ntchito chikondi chomwe ukuyenera kuti umukondere nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Tikamati ashiriki al-mahabba tikutanthauza kuti munthu kumachikonda chinthu china chake kapena wina wake kwambiri pogwiritsa ntchito chikondi chomwe iweyo umamukondera nacho Allah tabaraka wa ta'ala. Allah akuyankhula mu Qur'ani, tikabwera mu sura 2, sura al-Baqara, tikabwera mu sura 2 aya 165, sura 2 aya
165 akuyankhula mmenemo Allah jalla wa ala kuti wa minan nasi, ndipo kuchokera mwa anthu muli awo amene man yattakhidhu min duni llahi andada, amene atenga pambali pa Allah andada. Liwula kuti andada likutanthauza opikisana naye Allah, amene akuchitanso mukuganiza kwa anthu amaona ngati nawonso amachita zimene Allah amatani amachita. Ndiye chimene chikuchitika njani? Awawa amene atenga pambali pa Allah opikisana naye, yuhibbunahum ka hubbillahi, amawakonda amenewo ka hubbillahi, ngati mmene amamukondera Allah. Kusonyeza kuti iwowo akukonda china chake kapena akukonda wina wake, koma kakondedweko ndi mmene amamukondera Allah. Ndiye Allah akunena kuti walladhina amanu, tsopano awo amene akhulupirira, ashaddu hubban lillahi, chikondi chawo chimakhala chambiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kusonyeza kuti amene akhulupirira amamukonda Allah kwambiri poyerekeza ndi zimene Allah adazilenga kapena ndi amene Allah adamulenga. Kumukonda kwambiri munthu ndi chikondi chimene umayeneka kumukonda nacho Allah ndi shiriki, ndipo shiriki yake ndi yayikulu osati yaying'ono yayi. Munthu kumukonda wina wake ndi chikondi chimene umayeneka kuti udzimukondera nacho Allah, pamenepo ndiye kuti munthu wachita chani? Wachita shiriki. Ndiye tikabwera mu ndemanga yake Ibn Kathir akunena kuti wa qawluhu ta'ala, ndi mawu ake Allah subhanahu wa ta'ala onena kuti chani? Onena kuti walladhina amanu ashaddu hubban lillahi, pomwe okhulupirira chikondi chawo chambiri chili pa Allah, yani walihubbihim lillahi, chikondi chawo chimakhala kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tamami ma'rifatihim bihim, chifukwa cha kumudziwa kwawo kumene akumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pachifukwa chonena kuti Allah uja amudziwa, iwowo amamukonda kwambiri ngati mmene munthu amachikondera china chake ndi chikondi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso wa tawqirihim wa tauhidihim lahu, poonjezera pamenepo amadziwa ukulu wake umene Allah ali nawo, komanso wa tauhidihim lahu, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala amamupanga kukhala mmodzi, yani ndi kumpanga kwawo mmodzi kumene wanampanga kuti Allah alipo mmodzi. Ndiye pachifukwa chonena kuti wani Allah subhanahu wa ta'ala amaudziwa ukulu wake ndipo amamulemekeza Allahyo, la yushrikuna bihi shay'an, iwo samamphatikizira iyeyo ndi china chilichonse. Akamachita zinthu zawo amachita pofuna kumusangalatsa Allah. Ndiye pachifukwa chonena kuti akuchita zinthu zawo pofuna kumusangalatsa Allah, iwowa amachita zimenezozo mwachikondi, ngati mmene mkazi akakhala kuti wakwatiwa kumene, osati watha zaka zingapo iyayo, koma akakhala kuti wakwatiwa kumene, mmene amamukondera mwamuna wake, amachita chilichonse chimene mwamuna akutani akufuna. Sitikunena amene akhala zaka zingapo, chifukwa amene akhala zaka zingapo akudziwa kuti amayamba kuona zifuka tsopano. Amona zifuka pa mwamuna uja, samanditere ine, samandipangira zakuti, amene ajawo basi tikungokhalira chifukwa cha ana basi. Sitikunena chikondi chimenecho, koma tikutenga chikondi chimene chimachitika mwamuna akakafusira mkazi kuti amukwatire. Muone mkazi amene amamukondera mwamuna uja amatha kuyankhula zina zimene samatha kuyankhula. Mkazi amatha kuyambana ndi makolo ake chifukwa cha mwamuna amene. Ndicho nchete chikondi chimene chocho chimakhala kuti ndi cha Allah. Tsopano kulolera munthu kuyambana ndi anthu chifukwa chofuna kusangalatsa ndani? Allah. Pamene munthu udzalolere kuyambana ndi anthu pofuna kuti umukondweretse Allah, uzadziwe kuti wewe suli mugulu la anthu kuphatikiza Allah ndi china chilichonse. Ndiye la yushrikuna bihi shay'an, anthu amene wasamamuphatikizira Allah ndi wina aliyense, bal koma kuti ya'budunahu wahda,
amampembedza iyeyo Allah yekha basi. Ibada yawo amachitira chifukwa cha ndani? Cha Allah Rabbul Izzati wal Jalali. Wayatawakkaluna alayhi, ndipo amayedzamira nthawi zonse mwa iyeyo. Ndifake Allah kunena kuti wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun au almu'minin, ayedzamire mwa Allah awo amene alotani okhulupirira. Kusonyeza kuti alladhina amanu, amene akhulupirira amayedzamira mwa Allah. Akuyedzamira mwa Allah chifukwa chani? Amukonda Allahyo ndi chikondi chochuluka kwambiri. Chifukwa aliyense amene amayedzamira mu chitumwa zikutanthauza kuti chitumwacho amachikonda kwambiri kusiyana ndi ndani? Ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Amene akuyedzamira kuti adzipita kwa asing'anga kukalandira thandizo lina lilonse, amene ndeti chikondi chake wachika pa asing'anga aja. Amene iyeyu chikondi chake wachika kwa abusa, likampeza vuto amathamangira kwa ndani? Kwa abusa. Amene chikondi chake wayika mwa shehe wa matalasimu, vuto likampeza amathamangira kwa ndani? Kwa shehe wa matalasimu. Koma wokhulupirira vuto likampeza iye amayedzamira mwa ndani? Mwa Allah subhanahu. Choyambirira chimene chimabwera kwa iyeyo ndi Allah. Vuto landipeza ndikuyedzamira mwa Allah. Chinthu chiya ndichitikira ndi chifukwa cha samayang'ananso kuti aganize kawiri katatu kuti apa pali ndani. Chimene amachita iyeyo ndi kuyedzamira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya'budunahu wahda, ukwakumpembedzanso Allah yekha basi. Ndiye tikunena kuti mawu amenewa onena kuti walladhina amanu ashaddu hubban lillahi, yani walihubbihim lillahi wa tamami ma'rifatihim bihi. Chimenechi ndi chikondi chawo chimene amakhala nacho pa Allah chifukwa cha kukwanira kumudziwa kwawo Allahyo, wa tawqirihim wa tawhidihim lahu, komanso amakhala kuti akudziwa ukulu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo tauhidi yawo imakhala yokwanira pa Allah, yani amamupanga Allah kukhala mmodzi. La yushrikuna bihi shay'an, samamphatikizira iyeyo ndi china chilichonse. Bal, koma ya'budunahu wahda, amampembedza iyeyo yekha basi. Wayatawakkaluna alayhi, ndipo amayedzamira mwa iyeyo. Amayedzamira mwa iyeyo chifukwa chani? Amadziwa kuti Allah walangiza kuti anthu okhulupirira ayedzamire mwa Allah. Wa ala Allahi falyatawakkal almutawakkilun, kuti oyedzamira ayedzamire mwa Allah, kapena amene amayedzamira mwa Allah ndi awo amene alokhulupirira. Kusonyeza kuti aliyense amene ali ndi chikhulupiriro chosokonekera amayedzamira mu zinthu zina posakhala Allah tabaraka wa ta'ala. Amayedzamira mu zitumwa mene tanenera muja, amayedzamira mu asing'anga, amayedzamira mwa mashehe kuti azimpangira zinthu. Ndi chifukwa chakenso mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam mu hadithi ya Abdullah ibn Abbas akunena kuti anthu 70,000 akalowa ku janna popanda kulandira mafunso ena aliwonse kuchokera mu umma unowu. Ndipo anayankhulapo kuti anthu amenewo ndi ati? Wani, ndi anthu amene la yastariqun, samasakasaka kuti achitiridwe ruqya. Sasakasaka kuchitiridwa chani? Ruqya. Kuti akampeze wina wake ambuje mundipangire ruqya kapena inu samasakasaka zimenezi. Komanso samakhulupirira mumwayi kapena tsoka muzolengedwa za Allah. Anthu ena mwina akaona njoka yakuda amanena zakuti. Anthu ena akaona nyenyezi ija imawala ija amati shooting star ija akuti amapanga amakhumba china chake. Hadi nyenyezi ija iwakwaniritira zotani? Zokhumba zawo. Samapanga zimenezo. Komanso samapanga kuwotchetsa kunsanaku ndi chitsulo, kupanga ngati mabala kuwaotcha samapanga zimenezo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ndipo pambuye wawo amatani? Amayedzamira. Kusonyeza kuti aliyense amene wapita kwa wina wake kukapangitsa ruqya, ameneyo sanayedzamire mwa Allah. Ndifake mtumiki anaphunzitsa kuti wina aliyense adzipangire yekha yeyo, chifukwa chonena kuti chani? Zisonyeza kuyedzamira kwake mwa Allah Rabbul Izzati wal Jalali. Ndifake timaletsa kuti akazi usamapite kwa awo amene amapanga ruqya. Chifukwa chani? Mupita lero akakupangirani ruqya zisiya, pakatha nthawi ziyambiranso mupitanso kwa iwo wacha zisiya, pakadutsa kanthawi mupitanso. Ndiye chimene chimachitika njani? Mumayamba kuyedzamira mwa munthu uja,
mumasiya kuyedzamira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa maona ngati kuti inuyo kumpempha Allah sangakulandireni, pamene Allah kunena kuti ud'uni astajibi lakum, ndipempheni ine ndidzakutanini, ndidzakupatsani. Ndiye chifukwa chani munthu akusiya kumpempha Allah yekha akupita kwa munthu wina kuti akampemphere Allah? Pamenepo munthu ukugwira. Ndiye anthu amene amamukonda Allah amayedzamira mwa iyeyo, amakhala woyedzamira mwa iyeyo. Komanso ndi anthu amene yaabudunahu wahda, amampembedza Allah yekha fi jamii umurihim ilaihi, mu ntchito zawo zonse zimene iwo amachita chifukwa chofuna kusangalatsa ndani? Allah tabaraka wa taala. Kati limodzi pamenepo ndiye pagawo lonena kuti wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbi llahi walladhina amanu ashaddu hubban lillahi. Tikutanthauza kuti awa anthu amene chikondi chawo achiyedzamiritsa kwambiri pa zinthu zina posakhala pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatiyeni tiperekeni chitsanzo. Masiku ano kuli masewera ampira amene anthu amawakonda ndi kumawaonerera, koma masewera ampira omwewa asanduka shiriki. Asanduka chani? Shiriki. Kuchikondetsetsa chinthu china chake kwambiri mpaka na chinthucho kumakulepheretsa kuchita zimene Allah wakulamula, chinthu chimene chocho chimasanduka chani? Chimasanduka fano, chimasanduka nidda. Pamene munthu kuonerera mpira, mumpira mafukahaa wa ahlul ilmi akuyankhula kunena kuti muli zonyasa zambiri mpira umene timaonerera uja. Wani, mmene muja muli nyimbo, mmene muja amachemereramo zinthu za haramu, mmene mujamo makhala kusakanikirana amuna ndi akazi, mmene mujamo muli amuna amene amaonetsa ntchafu zawo. Ndipo alfakhdhu aura, ntchafu ndi chani? Ndi maliseche. Mmene muja muli amuna amene amameta mosakhala bwino, akumeta mwa haramu. Mmene mujamo muli amuna amene adzijambula matatu. Zonsezo munthu nsilamu akakhala kuti akuchulukira kumazioneraonera, zimapezeka kunena kuti kunyasidwa pa chinthu chimene chijacho kumachoka pa chinthu chimene akuchita munthu uja, ndiye zimafika pochiona ngati chinthucho nchabwinobwino. Idha kathratil insasi qallatil ihsasi, chikachulukira chinthu kuchitidwa kunyasidwa kapena kusasangalatsidwa pa chinthucho kumachepa. Ndiye ngati munthu maso ako azolowera kuona zinthu ngati zimene zija, sumaona vuto mpaka na lero lino muone anyamata achisilamu zimene zikuchitika ndi chani? Akumeta chonchija. Si mametedwe aja ambokhazikika, akwatenga kuti mametedwe amene aja awerenga pena pake kuti maswahaba anameta choncho. Popeza hadithi imene kupezekapo ndiyoletsa zimenezo, yochokera kwa Abdullah ibn Umar, yomwe mtumiki naha anil qaza, analetsa kumeta kwa alqaza. Ndiye tikati alqaza ndi kumeta kumene mwamuna amameta mbali imodzi ya mutu ndikusiya tsitsi mbali ina ya mutu. Ndiye Islamu amene amamukonda Allah sangamete zimene zijazo, koma anthu amene akukonda mpira ndi amene akumeta zimene zija, mpaka nanso zafika poti amuna ena akumazijambula matatu mgulu la Islamu. Chikondi itu chimene choeti akukonda kwambiri chani? Mpira. Mpaka nazikumafikanso kuonena kuti ena akumasiya kuswali nthawi ya mpira ikakhala ili nkati, kumaonerera mpira nthawi ya swala yakwana iwo osasiya chani? Osasiya kuonerera mpira kucha. Zikuchitika atu zimene zoeti kumanena kuti ndikapempherabe, ndikapemphera qadha, ati ndikabweza ngongole. Kusiya swala kuipemphera nthawi yake ndikumakayipemphera nthawi ina, kumuona ngati Allah ndi osafunikira kuyankha zimene yakutiyitanira, koma ofunikira ndi chani? Ndi mpira. Pamenepo tikukonda Allah, tikukonda mpira, tilimozi pene pwete. Ndiye anthu awawa ampatsa Allah opikisana naye, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala akawalamula zina zake kapena zimene yakuyeneka kumuchitira Allah kwambiri sakuzichita. Malo moti anthu akhale bize kuwerenga al-Qur'ani ndi kumayiphunzira zimenezo asiya, akumakhala bize anthu kumakambirana nthani za mpira. Pamene akhala basi kumafotokozerana zokhudza player wina wake akuti amugula kapena afuna kumugula timu ina yache. Zimenezo zimene amuna atani adzadza m'mitu mwawo, mpaka anazikumafikanso ena akumadzipha ngati timu imene amayikondayo yaluza, kumazichotsa umoyo. Wallahi
Zimafikaso ku nyumbako inuyo ndi mboni amayi amuna anu osadya nsima chifukwa timu yawo yatani yaluza. Amuna anu kukanika kudya nsima bwinobwino ata kudandaula timu yawo imene amayisapota yatani yaluza. Ndi chikondi cha mtundu wanji chimenecho? Mala moti anthu azidandaula kuti lero lisinna mswalire Allah sindidya iya. Moti anthu azidandaula kuti lero lino sinna pake maadhikaru sindidya mpaka nantapanga madhikiri akuti. Koma zimenezo ayi ndithu akudandaula chifukwa choti timu yawo yampira yatani yaluza. Ndiye chikondi pamene popo palibe pa Allah tabaraka wa taala. Tampatsa Allah opikisana naye. Chimodzimodzinso inuyo mayi mmene mmamukondera mwamuna wanu zimafika poti mwamuna amakhala fano. Mumaona ngati kuti amene amakudyetsani ni mwamuna wanu. Mumaona ngati amene amakubweretserani zovala ni mwamuna wanu. Mumaona ngati amene amakupatsani zosowekera pamoyo panu ni mwamuna wanu. Mpaka anazimafika poti inuyo mwamuna wanu akangochita chinthu china chake inu mmafuna kudzipha kapena kudzimangirira kapena basi umwe wanu sumayenda subira. Zina zake ziti akakwatire mkazi wachiwiri. Munomu simuli ofatsa chonchi, mukoneka ofatsa chonchi. Amuna anu oti ngwauza kuti akazi anu akunena kuti za mitala alibe nazo ntchito mkhozo kakwatira lero lino. Amuna anu ndikukapanga zimenezo timva kuti amayi akutabwera klasi kuja iyi asamukatu apita kwawo chifukwa akwakondetsetsa kwambiri amunawo kusiyana ndi Allah. Chifukwa inu simungasamuke pa nyumba chifukwa mwamuna anu akwatira mkazi wina. Azikazi antumiki anamvetsetsa kwambiri Allah sadasamuke pamene mtumiki amaonjezera akazi ena. Inu chene mukusamukira ndi chani? Imani kwambiri? Inuyo imani kwambiri? Ndiye kumupembedza Allah ndi pamene munthu akuvomereza zimene Allah subhanahu wa ta'ala watiuza ife kuti tichite. Kuvomereza zimene zichazo ndiye kuti munthu amene akupembedza ndani? Allah. Si akazi okha, alipo amuna ena amene sakupembedza akazi yawo. Akagula chinthu akufuna kuti ayamikiridwe ndi akazi awo. Ngati akazi awo sawayamikira amuna amene amadandaula. Pamene mwamuna wopembedza Allah samadandaula olo mkazi ayamike kapena asayamike. Chifukwa madziwa zoti iye akuchita zinthu zomukonderetsa ndani? Allah. Wasamba manja ntchito yake iye wagwira. Akadzayima pamaso pa Allah nkufusidwa iye adzayankha kuti ndinapanga zakuti zimene munanditani munandilamula. Mwamuna amateka mwina kwagulira amake uje munomu china chake ndikukapatsa kunyumba kuja. Choyambirira chimene amake uje amafunsa ndi chani? Magula ndalama zingati? Afuna kudziwa vali ya chinthu chokuti ndichodula bwanji. Ndi amuna achamanena kuti ndagula mwachitsanzo achigula mwina pa mtengo wa 10,000. Ndi amake uje aja kudziwa zoti chinthu chimenecho si cha 10,000 mwina ndi chachani ndi cha 5,000. Amake uje wamalo mothokoza amanena kuti amukana ndipasa ndalama ndakakagula kwina kwake amachipitsa. Amake uje pamene mukana ndipatsa ndalamayi ndikanakagula kwina kwake zotani zochipa. Ndi akakhala mwamuna wina ofuna kumuona mkazi kuti ndi woyamika kapena losamika amanena kuti ayi ndachigula pa mtengo ochipa omwewo. Ndiye muva mkaziyo ine ndiye koma ndikulira zochipa. Ine ndiye umadya zochipa sabato ndiye kumanikulira zochipa. Mesa mmafuna chochipacho. Ndiye mukuona mezi machitikira mkazi amene amamudziwa Allah amayamika. Koma mkazi amene samudziwa Allah sayamika. Ndiye mwamuna amene amachita zinthu pofuna kumusangalatsa mkazi wake amene ndi kapolo wa mkaziyo. Ndiye ndamuna ngati kunjako amene akupanga zinthu pofuna kuwasangalatsa make uchi. Ndambirimbiri. Amene akupembedza Allah ngati sakupembedza Allah. Kumukonda mkazi si zinthu zolakwika. Inuyo kumukonda mwamuna wanu si zinthu zolakwika. Sindikunena kuti mukachoka pano mwamuna wanu musiye kwakonda. Koma ndikunena kuti kumukonda mwamuna wanu mopyola malire ndi zimene zili zolakwika. Chifukwa mukakhala attached kwa mwamuna wanu kwambiri, mukadzikoleka umoyo wanu kwa mwamuna wanu kwambiri, mumakhumudwa. Chifukwa mukukoleka umoyo wanu kwa wolakwika. Nthawi zonse mesa mmayankhula kuti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inu Allah ndamene ndimakupembedzani komanso inu ndamene ndimayidzamira mwa inu. So ngati mukuyidzamira mwa Allah mukumpempha Allah china chilichonse, mukadandaule mwamuna ngati sanabwere ndi chinthu pa nyumba. Simungadandaule. Mukadandaule foni mwamuna wanu akakwatira mkazi wachiwiri. Simungadandaule. Mukadandaule chifukwa mwamuna wanu akwataniza makolo wake. Simungadandaule. Koma nda akazi angati amene lero lino akwapangitsa amuna awo kuchita zinthu zosayenera. Makolo awo anawa iwala.
iwo amuna wa madziwala soka kukanika kudzigulira ukhasapano akapita kusika akoza kuganiza zake ndagulira amake uji chakuja pamene bwino kumati mwamuna amanditani amandikonda kumene kusuku kukondani ndikukupembedzani ndiye musamuthandize mwamuna wanu kupanga shiriki ngati mene ife timathandizira akazi kuti asapangenso shiriki ndiye tikamati kumukonda wina wake kwambiri ndi chikondi cha Allah tikutanthauza kuti kumafika poti chilichonse ukamachita ukuchita ncholinga yetu musangalatsa ameneyo ndiye tikabwera pa nkhani yokhudza almahabba pa nkhani yokhudza chikondi adayankhulapo mawu Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya tikabwera mu ad-Da'u wad-Dawa anayankhula kuti wa hahuna arba'atu anwa'i min al-mahabba pamenepa tili ndi mitundu pa aya imene yeti tili ndi mitundu yokwanira inayi ya chikondi tili ndi mitundu yokwanira ingati inayi ya chikondi ahaduha mtundu umodzi kapena mtundu woyamba mahabbatullahi ndi chikondi cha Allah chikondi cha ndani cha Allah wala takfi wahdaha fi naja min adhabillahi wal fawzi bithawabihi koma kuti izizi kungokhala ndi chikondi pa Allah sizilizokwanira kwa wina aliyense kuti akhale opulumuka ku chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala kapena alandire malipiro ake sizilizokwanira chifukwa chani fa innal mushrikina wa ubada as-salibi wal yahuda wa ghayrahum yuhibbuna Allah chifukwa anthu amene ali mamushrikuna anthu opembedza mafano komanso amene amapembedza mtanda amene ali Khristu wal yahudu ndi ayuda wa ghayrahum ndiyena mwa iwo yuhibbuna Allah amamukonda ndani Allah eduka akhristu amamukonda Allah samamukonda ngati amamukonda chifukwa kama yankhula kunena kuti akamwalira Mulungu akawayika kumwamba mipando akuimba usana akumutchulapo Mulungu pamene kweti senza takupanga recognize za Mulungu koma akamapemphera akupemphera mdzina la ndani la Yesu amakhulupirira kunena kuti munthu akamwalira ndi straight kumwamba palibe zoti m'manda muli mavuto amakanira za mavuto achani am'manda amakhulupirira kuti chigamulo chidzachitika pa dziko lapansi pompano lisanafike tsiku la kiyama akuti Yesu akadzatani akadzabwera Yesu akadzabwera adzagamula anthu onse kenako basi okalowa kumwamba azikalowa kumwamba kuimba usana okapya akapye kumoto ku Gehena koma pamene popo zimene akuyankhulazo ndi zinthu zoti sakulidziwa tsiku lachani la chiweruzo zoti tsiku la chiweruzo ngakhale Yesuyo adzafunsidwa samatani samadziwa ngati amadziwa mwina amakana dala kukana kumene kunena kuti zimenezo sizingachitike so ndi anthu amene amakanira za tsiku la chiweruzo ndi anthu amene amamphatikizira Allah ndi milungu ina koma amamukondanso Allah uja ndiye sizikusonyeza kuti kungomukonda Allah kokha ndiye kuti pamene popo zakwanira kukhala otetezeka ku chilango chake kapena kupatsidwa malipiro sizikutanthauza choncho ndiye gawo loyamba ndi mahabbatullahi chikondi cha Allah athani chikondi chachiwiri mahabbatu ma yuhibbu Allahu chimenecho ndi chikondi pa zomwe Allah amazikonda chikondi pa zomwe Allah amatani amazikonda kukonda zimene Allah amakonda uku ndiye kukonda chilichonse chomwe Allah amachikonda monga Allah amakonda omwe amakhala odziyeretsa almutatahirin munthu kumakonda amene amakhala aukhondo ndiye kuti munthu amene yuyu palibe vuto lina lililonse chifukwa sakupanga shiriki akhristu amatinena ifeyo kunena kuti ndife anthu auve ndife anthu anyasi akuti timagwira chani timagwira chimbudzi ndi manja amatinena choncho anthu amene wawa alibe chikondi pa zimene Allah amakonda chifukwa chani Allah amakonda anthu amene amadziyeretsa so lero lino Khristu anene kuti asilamu anthu aumvena anthu onyasa amene ndiye kuti wani akudana ndi omwe Allah wawakonda ngakhale amamukonda Allah koma iye akudana ndi omwe Allah watani wawakonda choncho Allah sangamukonde iye yense amene amamukonda Allah koma ndikudana ndi zimene Allah wazikonda amene Allah samukonda aliyense amene wamukonda Allah koma osakondanso zomwe Allah wazikonda iweyo ndiye kuti ndivuto nanga ungadane ndi chimene wachikondi wako wakonda
ngati numanena kuti mwamuna wanuyo mmamukonda ndi chifukwa chani mmanyasidwa mwamuna wanuyo akafuna kukwatira mkazi wina mesa ndi zimene mwamuna wakonda ndi chikondi chanu ndi cha fake twete makhala chetetu chikondi chanu ndi cha fake chifukwa amene umamukonda umachita zimene yeye watani wasangalatsidwa nazonso. Ine ndimakonda pa nyumba pano kuti ndizidya nsima yolimba kwambiri ndeni muzikaphika yatepetepe mwamuna anu akukonda chifukwa simukumupangira zimene yeye amatani amakonda simukukonda chimene yeye amakonda. Ndi chifukwa chake sizimatheka kuti banja mukwatirane anthu osakonda zofanana zinamba zathekapo popeza aliyense akamakwatiwa amakhala kuti wasangalatsidwa ndi zimene mwamuna amatani amakonda chifukwa zagwirizana ndi zimene iyeyo mkazi amatani amazikonda. Nanu sizingathekeni kukwatiwana ndi mwamuna amene simukutani simukugwirizana naye muzochitika chikondi chake chimakhala chabodza chifukwa makondana pa zinthu zina chifukwa chonena kuti chani mukukonda zimene mwamuna amatani amazikondanso. Ndifake simudzapeza kuti mwamuna amene amakonda mkazi wokhulupirira ndi akakwatire mkazi woyendayenda ndikuti nayenso mwamunayo ndi wokonda zoyendayenda chifukwa akakumana ndi mkaziyo koyendayenda. Mwamuna amene ali wosayendayenda Allah amampatsanso mkazi wosayendayenda. So munthu amene wamukonda Allah akuyenekanso kukonda zimene Allah amazikonda. Ndiye chikondi chachiwiri ndi chimene munthu amakondera nazo zomwe Allah wazikonda monga ngati Allah kukonda almutatahhirin iwo odziwakonda amene amakhala odziyeretsa nthawi zonse. Komanso Allah amakonda omwe amachita at-tauba at-tawwabin amene amalapa iwo wakonde anthu amene alapa chifukwa munthu amene walapa ndi wokondedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala kusiyana ndi munthu amene akuchitabe uchimo sana lapa. Ndifake Umar ibn al-Khattab adamudzudzula mnyamata yemwe adaulula zimene mulongo wake adalapa mbuyo. Nyamata amene chimene chidachitika ndi chani kuna abwera munthu yemwe amafunsira banja kwa mulongo wake wa nyamatayo ndiye mtsikana amene mbuyomo adali mmodzi wa akazi osachita zinthu zolongosoka samavala molondola anali wachimasomaso ndi zina zotero. Ndiye mtsikana amene anapanga tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo amangokhala nyumba nomapanga maibadati osiyanasiyana. Ndiye mwamuna we atabwera kudzafunsira banja mulongo wakeyo ananena kuti inde mumutenga mulongo wangayo koma mudziwe izi akuyankhula ziti zimene mkazi uja adalapa ziti kuyamba kumaulula kuti amene yuti analochita izi pamenepo Umar anamudzudzula mwamuna amene kuti weyo ndiwe munthu oyipa kwambiri chifukwa chani ukuyankhula zinthu zimene mulongo wako analapa sumayeneka kupanga zimenezo. Kusonyeza kuti munthu amene walapa timukonde chifukwa chani amakhala ngati yemwe alibenso chimo pamaso pa Allah mwinaso kuposa ifeyo. Munthu amene walapa zili ngati sana chimwepo chiyambireni tidziwe zimenezo. Munthu amene watani walapa kuchita tauba pamaso pa Allah amene amakhala ngati sana chimwepo chani chibadwireni ndiye amene timukonde timuonetse chikondi chathu chifukwa chani ndi mmodzi mwa okondedwa ndi Allah tabaraka wa taala. Tipange naye ubwenzi tisangane za mbuyo zimene anachita mudzaona anthu ena kuti makamaka amuna mkazi amene yoti anali woyipa amene wapanga zakuti koma mukafufuza mkazi yomwe analapa zimene zanazisiya. Anthu amenewo akungokamba zinthu zimene zili zoyipa ndipo oyipa ndiwo chifukwa chani sakuyeneka kukamba zimene wina analapa mbuyo. Kapena inuyo mwamba kupanga ubwenzi ndi nzanu wina wake amene amatchuka kuti amapita kwa azibusa koma yeye chawalapa pambuyo poti wamvetsetsa wasiya wayambokhala inu kwauti amene uchati muchenjere naye amene ucha amapita kwa amapita ndi zakalekale akanakhala kuti akupitabe panopa ndi zinthu zina koma ngati amapita mkulapa amene ndi wabwinobwino tilimozeti. Ndiye amene amalapa tiwakonde chifukwa ndi wokondedwa ndi ndani ndi Allah rabbul izzati wal jalali. Komanso omwe amagwira ntchito zabwino amene akuchita kuti almuhsinin inna Allaha yuhibbul muhsinin Allah amakonda awo amene amachita ntchito zabwino. Wina aliyense wochita ntchito zabwino inuyo kumuda ndinu mdani wa ndani wa Allah. Inuyo kumuda mwamuna wanu chifukwa choti wachita mitala inuyo ndinu oyipa chifukwa mitala ndi ntchito yabwino ati. Kumamukonda mwamuna wanu pamene akuchita zibwenzi inuyo ndi oyipa chifukwa mukumukonda amene akuchita ntchito zoyipa. Ndiye akazi lero lino amafuna kumukonda mwamuna wawo akamachita zibwenzi ati bora ukapange zibwenzi koma usantengere mkazi wina iya. Amafika pamene kuti akazi kumayankhula akuti bora muzikapanga zibwenzi izo ine ndisamazidziwe koma zoti mundikwatirire mkazi wina ine ayi. Sono yo kunyasidwa ni munthu amene akuchita zinthu zabwino pamenepo pali ubwino pamenepo imani yako ili pati pamenepo. Ndiye uyo amene ali muhsin amene amachita ntchito yabwino iwe ukamanyasidwa naye koma sister ino ndiye mukukakamula bwanji kuona sister vala
chinkanjo chachikulu bwino chikuchita kugunda basi sichikuonesa thupi lawo lina lililonse. Akuswali kasanu pa tsiku, akumadzitalikitsa kuzonse zonyasa, iwe ndio uzimunena amene ujankumamuda iwe na amene uli ndi vuto. Ndipo Allah sangakukonda iwe chifukwa chani? Ukuwada amene Allah watani wawakonda kuchokera mu gulu lawo amene amawakonda amene ali mamuhsinin. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala amawakonda omwe amatsata mtumiki wake. Aliyense amene akuchita sunna akutsatira mtumiki amenewo Allah amawakonda. Chifukwa chani? Qul, nena ye Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ngati inuyo mukunena kuti mukufuna kuti mumukonde Allah, mukufuna kuonetsa chikondi chanu pa Allah, fattabi'uni, nditsatireni ineyo, yuhibbikumullahu, Allah adzakukondanisoni. Kusonyeza kuti aliyense amene wamutsatira mtumiki ameneyo amakhala wokondedwa ndi Allah tabaraka wa taala. Ndiyo amene umutaninso umukonde. Iwe kungomuda amene ali pa sunna ukumenya nkhondo ndi Allah, Allah sakukonda. Olota panga claim kuti umamukonda ndani? Allah. Olota mazigogoda pantima kuti umakonda. Ukunyasidwa ndi munthu amene akukulangiza zimene zili zabwino. Ukunyasidwa naye iwe uli ndi vuto. Chifukwa chani? Allah akwakonda anthu amene wa abwino mwa anthu. Wanena kuti ndi anthu amene ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ponena umma uno asilamu kuti ife ndi umma wabwino, kuntum khaira ummatin, inu ndi umma wabwino umene wachotsedwa kuchokera mwa anthu kuti upite kwa anthu ndi cholinga choti waletse anthu zoyipa ndi kuwalamula zabwino, ndipo umma umene umakhulupirira mwa Allah. Ayuda ndi Akhristu anatembereredwa ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, anatembereredwa ndi lilime la Daudi komanso ndi lilime la Yesu mwana wa Maria. Pachifukwa chani? Pachifukwa chonena kuti iwowo sanali kuletsana zoyipa zimene amachita pakati pawo, amangoyang'anana. Ngati mmene lero lino zikufuna kuti ziyambe kukhalira pakati pathu ngati asilamu, tikumanena kuti tisamatani, tisamajajane. Situmayankhula choncho pakati pathu pa tisamatani, tisamajajane. Anthu akuimba manashidi asiyene amene wakawajaja okha Allah, koma mukuimba manashidi umesa akufuna anthu kuti apite kwa iwo azikamverera. Ndefe tikuletsa kuti anthu kusapite kwa amene wakuti ife tikwajaja. So muona kuti anthu ngati sasiya kuletsana zoyipa adzakhala mugulu otembereredwa ndi Allah. Chifukwa chani? Chifukwa sali mugulu awo abwino. Ndi Allah amakonda kuti inu ndine tidziletsana zoyipa ndi kulamulana zabwino. Ndiye pamene munthu akupezeka zoti akunyasidwa ndi awo amene akugwira ntchito imeneyi, muzadziwe zoti ameneyo ali ndi vuto ndi chani? Ali ndi vuto ndi Allah subhanahu, alibe ubale wabwino ndi Allah tabaraka wa taala. Komanso Allah amakonda as-sabirin, amene amapirira. Allah amakonda al-mutawakkilin, amene amadalira mwa Iye. Allah amakonda anthu amene amachita chilungamo, al-muqsitin, ochita chilungamo. Ndiye na mwa iwo amene Allah wawatchula mu Qur'ani ambiri amene amawakonda. Pamenepa pakubwera chikondiso cha maswahaba, tiwakonde maswahaba. Chifukwa munthu kungonyasidwa ndi maswahaba, fattahimhu ala al-islam, munthu amene timukayikire pa chisilamu chake. Kungonyasidwa ndi maswahaba pa zimene iwo adachita, pa zimene iwo adayankhula, pa zimene iwo adalimbikitsa, iwe basi chisilamu chako ndichokayikitsa. Chifukwa chani? Allah subhanahu wa ta'ala radiyallahu anhum, adasangalala nawo amenewo, adawakonda. Fa Allah sangasangalale pokapoka chinthu ngati wachitani? Wachikonda. Amasangalala ndi chimene wachikonda. Ndi Allah adasangalala nawo maswahaba chifukwa anawakonda. Ndiye munthu lero lino ndikumayima pachulu ndikumamutukwana Abu Bakari, ndikumamutukwana Umar, ndikumamutukwana Uthman, ndikumatukwana Ali, munthu amene andi vuto lalikulu kwambiri. Mpaka ana lero lino ndikumatukwana akazi ake antimeke Aisha wa Hafsa, ndikumanena kuti iwo ali kuti ali kumoto. Akazi antimeke akakhale kumoto, akazi antimeke akakhale kumoto. Chimene akutanthauza pamenepo ndicha. So muona kuti anthu amalumpha malire mpaka na kumada anthu amene ali abwino kwambiri omwe ni maswahaba radiyallahu anhum. Ndiye chikondi chachiwiri ndi chikondi chimene munthu amakondera zomwe Allah watani wazikonda. Ndipo chikondi chimenechi ndiye hiya allati tudkhiluhu fil islam, ndi chimene chimampangitsa munthu kuti alowe mu chisilamu. Na munthu amene amabwerera mu chisilamu chenicheni chimene chili chokwanira
ndikukonda zomwe Allah wazikonda, kandi ntchito kandi anthu. Ngati munthu ukukonda anthu amene ali abwino, iweyonso umapezeka zoti kukhala mu Chisilamu chimene chili chabwino. Ngati munthu ukukonda ntchito zabwino ndikumazichita ntchito zabwinozo, iweyo umakhalanso ndi Chisilamu chako chabwino, chifukwa kuzikonda ntchito zabwino pofuna kuti Allah akukonde iweyo. Wa tukhrijuhu minal kufri, ndipo chimakutulutsa chikondi chimene chichi mu kufuru, chifukwa kufuru ndi chinthu chimene Allah samachikonda, ndiye iwe umadalikirana ndi chilichonse chimene Allah samachikonda. Mathalan azina, munthu amene mudzaona kuti samachita chiwerewere, munthu amene samachita shiriki, munthu amene samachita al-ma'asiya, monga ngati miseche, chifukwa miseche Allah samayikonda. Nanga Allah amakonda miseche? Allah amakonda miseche? Nanga Allah amakonda amene amachita miseche? Ndiye iwe chokhalira mugulu anthu amiseche ncha? Allah subhanahu wa ta'ala samakonda anthu aumbombo, iwe kakhale mugulu aumbombo uchita kuzoza kuti ndikakhala mugulu aumbombo Allah sandikonda. Ubwino ulipo pamene palipo. Allah samakonda mkazi amene ali wachimasomaso, amene sasunga umaliseche wake, mwamuna akachokapo pa nyumba yenu kumaitana njonda zina zibwera pa nyumba, kapena kuyamba kutsewera pa foni ndikumacheza ndi amuna ena. Allah sangamukonde mkazi amene. Ndiye mkazi amene amatalikirana ndi zimenezo, chifukwa chake zikunenda kuti hiya allati tudkhiluhu fil islami wa tukhrijuhu minal kufri. Ndi gawo limene limamutulutsa chikondi chimenechi, ndi gawo limene limamutulutsa munthu muchani mukufuru, ndikumulowetsa munthu muchisilamu. Wa ahabbu nnasi ila Allahi aqwahum bihadhihi almahabba wa ashadduhum fiha. Ndiye pa chifukwa chimenechi anthu amayambanso kumamukonda munthu ameneyo. Chifukwa chanena kuti chani? Chifukwa kuti Allah amamukonda kapolo ameneyo chifukwa akukonda zimene Allah watani wazikonda. Ndiye yemwe ali wokondedwa kwambiri mwa anthu pamaso pa Allah ndi uyo amene ali wolondola ndi wodzipereka mu gawo la chikondi limene ilili limene talinena la namba 2. Athalith, gawo la chitatu ndi alhubbu lillahi wa fihi. Pamene patikutanthauza kuti kukonda pa chifukwa cha Allah. Namba 3 ndi mtundu umene timanena kuti kukonda chinthu kapena munthu chifukwa cha ndani? Cha Allah. Ndipo wahiya min lawazimi mahabbati ma yuhibbu, ndi gawo limodzi muchikondi chimene iyeyo Allah matani amachikonda. Wala tastaqimu mahabbatu ma yuhibbu illa fihi walahu, ndipo chikondi cha namba 2 chija chokonda china chake chifukwa Allah wachikonda sichingakwaniritsidwe mpaka ana munthuyo atachikondanso chinthucho chifukwa cha ndani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kapena gawo la chitatu lilokonda china chake kapena wina wake chifukwa cha Allah silingakwaniritsidwe ngati gawo loyambalo palibepo limene lili la namba 2 lija. Tikutanthauza chani? Ngati Allah amakonda almutatahhirin, iweyonso uyamba kuwakonda almutatahhirina chifukwa cha Allah. Ndiye kuti pamene pokukonda wina wake chifukwa cha ndani? Cha Allah. Ndiye timanena kuti anthu amene akondana chifukwa cha Allah adzakhala pansi pa mthunzi wa Allah tsiku la chiweruzo. Yauma la dhillu illa dhillihi, mu tsiku limene sipadzakhala mthunzi wina uliwonse kupatulako mthunzi wa ndani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye mkazi amene akumukonda mkazi nzake chifukwa cha Allah, amene yoyo adzakhala pansi pa mthunzi wa Allah pa tsiku la chiweruzo. Kukondana kumene mungakondane pakati panu polangizana zabwino, poyitanirana kuzabwino ndi kuletsana zoyipa, Allah subhanahu wa ta'ala adzakukondanisoni ndipo adzakuyikani mu gulu la anthu amene adzakhale pansi pa mthunzi wake mu tsiku limene sipadzakhala mthunzi wina uliwonse kupatulako mthunzi wa Iye. Ndiye anthu amene amakondana chifukwa cha Allah amene ndiye kuti ala wa halawatul iman, ala wa kukoma kwa chani? Kwa imani. Ndi chifukwa zili zabwino kuti pakati panu muziyankhulana kuti che mwali ine ndimakukondani chifukwa cha Allah. Kungoyankhula kumene kwako kutuluka mawu pamenepo pakamwapo si zinthu zophweka tu. Kumayankhula nzako kuti koma chemwe ine ndimakukondani chifukwa cha Allah tu. Iwende kuti walawadi kukoma kwenikweni kwa imani. Koma ambiri ayi tu mumangochezerana osamayankhulana zimene zachikondi kuti mmakondana osamayankhulana. Ngati amene mumakonda ayankhuleni kuti timakukondana. Ndipo amene wasafike pomakuuzani kuti muzindipangira madua chifukwa adziwa kuti mmene amandikondera awawa akakhala kumbali ndikukhulupirira kuti amandipangira soja madua abwino. Chifukwa nzako oyipa ndi amene umachita kumampempha kuti musamandiwale m'madua anu. Nzako umachita kumpempha kuti musamandiwale m'madua anu, amene ndi nzako abwino. Koma weka uzichita kuzazo na mwali awawa
penaso kungodzuka usiku wa tahajuduja osazipemphera za iweyo mwangopemphera nzakuja tahajudu yo kangodzuka usiku meneyo Allahu akbar uwerenga suratul Fatiha uwerenga sura ina upita pa rukuu upanga subhana rabbiyal azim bihamdihi ukamaliza o Allah amake ujaja amina aja mwafiwe tsere umoyo wao pazikula pasipano mwapatse zabwino ndipo tikakumane ku janna sami Allahu liman hamid kupita pasajida chimodzi modzinso ndi angera mati amin iweso upeze zomwezo chikondi tu chimenecho chabwino chimene chinalipo pakati pa maswahaba magawana ngakhale mwendo wa mbuzi kugawana pakati inu kukhala ni mwendo wa mbuzi mesa mfuna mkaje noka kunyumba ama menyana anthu kutibulirana nyama iji mpaka na kudana nyama yoti siyawa akuchita kuwapatsa anthu ena chifukwa cha pakati pathu palibe chikondi chifukwa tikulephera patu okakugawana ndifake tikuchitanso mitulu pa zinthu za anthu ena tikulephera kugawana pakati pathu ndiye tikuchita mitulu pa zinthu zimene atipatsa ena kumazitenganso ngati zathu ndiye chikondi chimene asilamu amakondana pa chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala chimachokera gawo la namba 2 lija lonena kuti chani ukukonda chimene Allah wachikonda ndio mamukonda m'bale wako chifukwa Allah akumukondanso amene fasunga mukonde yemwe Allah sakumukonda kupatula kuti chikondi chimene ukukonda na ndi amene ndicho lakika kwambiri timvetsetsani apa tikamati chikondi pa chifukwa cha Allah ndikumukonda yemwe Allah wamukonda chikondi pa chifukwa cha shaitani ndikumukonda amene Allah watani wamuda chifukwa kamukonda amene akuchita zonyasa amene akukondedwa ndi shaitani osati Allah ya ndikuti mukukonda ana chifukwa cha shaitani wabwino mwanzanu ndi uyo amene mukamuona inu amakukumbutsani za ndani yudhakirukum billahi amene amakukumbutsani inu za Allah subhanahu kungomuona kokha inu mambokumbukira za chani za Allah osati nzanu kumuona akubwerapo basi kwamba kumbukira za miseche kuti nkhani chatinayisiyaza nayo chatimalizitsa akubwera aujaja lero akubwera ni nkhani za nyiwana ati za latest miseche ya latest ndiye mukatero muachede nawe inshallah tona natu inshallah machita miseche ndikunena so inshallah inu zonyasa chani tunanyi zenzo mawaso pa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye zimenezo akazambira akuchita akakumana basi akumakumbukira za haramu kapena kutengerana kwa haramu amene sinzano abwino ndipo kumene kusikukonda na chifukwa cha ndani cha Allah subhanahu wa ta'ala kukondana pa chifukwa cha Allah ndikulamulana zabwino ndikuletsana zoyipa chimecho ndi chikondi Allah kunena kuti waltakum minkum umma mwa inuyo mutulukeko ta'muruna bil ma'ruf limene lidzilamula zabwino watanhauna 'anil munkar ndipo lidziletsanso zojani zoyipa ndiye sitingakhale ifeyo omaletsana zabwino ndikulamulana zoyipa ngati pakati pathu palibe chani chikondi chifukwa ngati ineyo mene ndilili ineyo nonsenu mukhale kuti mwanyasidwa nani mungabwere mkalasimu simungabwere chifukwa chani chifukwa chanena kuti inuyo ndi ineyo palibe kulumikizana kwabwino pali kunyasidwana fake mudzaona anthu amati akabwera muno klasi mwina kamodzi basi tsiku lina osabweranso akuti akumaninena ine ndiye ine ndikayankhula chimene inu mumachita muyamikeni Allah kuti umenewo ndi uthenga umene ochokera kwa Allah kuti inuyo mutani musindike palibe kuyankhulana kumene timayankhulana koti tikasinthe mitembo timayankhulana kuti tisinthe mitima yathu kuyambira ine amene ndikuyankhulane komanso ine amene mutani mukumvererani chikondi chimene chinalipo pakati pa maswahaba chinali choti wina akabwera ndikuwakumbutsa kuti inu mukuchita zakuti zimene zili zosakhala bwino amamuthokoza munthu amene ucha ndikuyamba kumadzilirira okha kuti Allah mpaka nafika pondiyalutsa kuti uyuyo adziwe zimene ndikuchita zolakwika ndinalumba malire kwambiri ndibwererenso kwa Allah taonani chifukwa chanena kuti anthu tikukondana pa chifukwa cha Allah zimakhala zosavuta kuletsana zoyipa ndikulamulana zabwino anthu amene sakukondana pa chifukwa cha Allah wallahi sangaletsane zoyipa komanso sangalamulane zabwino chifukwa chani pakati pawopo sangamverana palibepo chikondi akamaletsera zoyipa aona ngati kutani akuwada amene amandikhumba amene akuzona ngati iye ningeyo yese amalakwitsa mukuona zonsezi kuchitika chifukwa chani pakati pathu palibe chani palibe chikondi chifukwa cha ndani cha Allah tabaraka wa taala warabi chikondi namba 4 almahabbatu ma'a Allahi wa hiya almahabbatu shirkiyya chikondi cha namba 4 ndiye ndi chikondi chokonda china chake limodzi ndi Allah kuchikonda china chake ndi chikondi chimene mwamukondera nacho Allah ndipo chikondi chimenecho ndi chikondi chimene chikuchedwa kuti ndi cha shiriki wa kullu man ahabba shay'an ma'a Allahi la lillahi wala min ajlihi wala fihi faqad ittakhadhahu niddan min duni llahi tsopano uyo amene
wakonda china chake ma Allahi, kuchiphatikiza ndi Allah, la lillahi, osati pa chifukwa cha Allah, amene yoyo faqad ittakhadhahu niddan, wampatsa Allah wopikisana naye pambali pake. Wa hadhihi mahabbatul mushrikin, ndiye ichichi ndi chikondi chimene amakhala nacho anthu ochita shiriki. Anthu ochita shiriki chikondi chawo ndi chiti? Ndi chimenechi. Kama mukunimvetsetsa, anthu amene amachita shiriki chikondi chawo ndi chimenechi. Chifukwa chani? Chifukwa choti amakhala ndi chikondi chambiri pa chinthu china chake ngati mmene amamukondera Allah. Amadalira chitumwa ngati mmenenso amayezamira mwa Allah munyengo zina, koma munyengo zina akuyezamira mu chitumwa, munyengo zina akuyezamira mwa Allah. So iza kuti ali ndi milungu iwiri amene. Iwowo ndithu amayezamira mu ntchito, kumamuyiwala Allah zikakhala kuti zikuayendera kuntchito kakuapatsa ndalama zambiri. Ntchito ikangowathera sikuswali kwake ino, kungowachotsa ntchito leroli, kumalira kumamulirira Allah every day, maso mpaka nakuoneka ngati bili mango, kutupa kumulirira Allah. Business sikuyenda ndiye kumamulira matahajud ndi matahajud, koma pamene business sikuyenda asiya kuswali, asiya kumapanga maadhikaru, kusiyaso kutani, kusiyaso even kumakhala atendi za Kiislamu. Ndiye kuti nthawi ina kumukonda Allah, nthawi ina kukonda chani? Business. Ndiye anthu awawa ndi amene ali mamushirikuni. Ndifake tikufuna kukambirana gawo limeneli, ndicholinga choti inu ndineyo tikamakhala ndi chikondi tiziona malire ake pa zinthu zimene Allah watani wazilenga. Pa Allah tilibe malire, timukonde Allah amene tingamukondere. Pamene Allah walamula kuti pangani chakuti, ife tithamangire chimenecho tichichite. Chifukwa chani? Chifukwa ndi chinthu chimene Allah wachikonda. Mmene anthu akukondera panopa kuti afike mwezi wa Ramadhani, cholinga choti asale masiku acha a Ramadhani. Bwanji mmene anthu akukondera. Of course alipo ena amene akunyinyirika eti sangalipere, amene akuti Ramadhani ija ikubweranso ndisiyeso izizizi. Ena ndi akumuthamangisa mkazi mnyumba mwawo, akuti azipitake kwawo, azabwereso tsiku la Idi azajere limodzi mnyumbamo. Ife sitikunena za amene weya, ife tikunena zawo amene nthawi zonse amakhala thabit ala dinillahi, thabit ala ta'atihi, amene amakhala okhazikika pa chipembedzo cha Allah, ndipo amakhala okhazikika pa kumumvera Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli awqatin wa ani, munthawi ina iliyonse, wa fi kulli makani, ndi kumalo ina alonse amene ali amakhala akumutani, akumukonda Allah subhanahu wa, ndipo alibe nyengo yoti apapa ndeni mukonde Allah pang'ono. Chifukwa anthu amene amapezeka zoti akumukonda Allah pa mavuto nikumuyiwala Allah pa chisangalalo ndi anthu oluza. Ndi anthu oluza. Koma okhulupirira chikondi chake chimakhala chachikulu kwambiri pa Allah munyengo ina iliyonse. Samapungula kapena kuchepetsa, koma chimakhala chodzaza, chimachita kusefukira, kuchita kukhuthuka chikondi. Anthu akuyankhula kuti inu mmene zimpangira aje akumangosekera kuti ine ndikusangalatsa mbuye wanga basi, ndamukonda Allah. That's why muzaona anthu amene asaganiza kawiri katatu akafuna kuchita chinthu chomusangalatsa Allah, saganiza kawiri katatu, amangochita basi. Kakona nthawi ya swala alibe kuti kaya ali mu office amangonyamuka amene mupita kuti kunzikiti ukaswali. Kaya kuchita china amachisiya chimene chifukwa chani? Akufuna kuonetsa chikondi chawo pamaso pa Allah. Koma ndangati mwa ife amene amaganiza kawiri katatu pa zinthu zina zake kuti koma ndikapita kuko bwana akangobwera asandipeze apa ntchito sinditera. Kodi basi ndikaswalibe basi nangokhazikika. Hata makaswali akawiruka swala zonse kuyambira fajiri, dhuhuri, asr, maghrib ndi isha, amakaswalia zonse madzulo kuyamba kubwenza ndingongole every day amapanga zimenezo. Asilamu amene wali. Wa baqiya qismun khamis, patsala gawo lachisanu, laisa mimma nahnu fihi, yomwe sikukhudzana ndi izi zimene tukambira nazo. Wa hiya almahabbatu at-tabi'iyya, chimene chineni chikondi chimene chili chachilengedwe. Ndeti mwangofuna beti chiyankhulebe almahabbatu at-tabi'iyya, almahabbatu tabi'iyya, wa hiya mailu linsani ila ma yulaimu tab'ahu. Ichi ni chikondi chimene munthu ina aliyesa amakhala nacho pa chilengedwe chake basi. Kama habbati al-atushani lilmai, ngati mmene munthu ali ndi ludzu amakondera kumwa madzi. Munthu ali ludzu ina aliyesa amafuna kumwa madzi eti, ende kukonda madzi pamene munthu ali ndi ludzu si shiriki yani. Wa mahabbati naumi, ngatinso mmene munthu amakondera kugona, kukangoda aliyesa amafuna kuti agone mwa ife. Chifukwa chani? Ndi chilengedwe basi. Sizingatheke inu ndine kumangokhala osamagona masana ndi usiku, zosatheka.
Allah watilengera tuloli kukhala loti tipezeremo mpumulo pamene tatopa ndi chani maibadati, tatopa ndi kusakasaka mariziki, akazi mwatopa ndi kugwira ntchito zapakhomo mngene kampumule. Wazauja kapena kukonda mkazi, mamuna kukonda mkazi sikuti ndi haramu, mkazi kukonda mamuna wake si haramu, koma pali malire amene akuyeneka kuonetsa, osati mpaka napo umafika kumayankhula mawu ashiriki. Kapenanso munthu kukonda walwaladi, kukhala ndi ana kapena kumamukonda mwana, mene si shiriki, ndi chinthu chimene chili chachilengedwe. Chikondi chimene chichi sicholakwika pokhapokha ngati chingamutsekereze munthu kuti azimukumbukira Allah kapena ku zimene Allah akuyeneka kuti azimuchitira, ndeti pamene zimakhala zalakwika. Kukonda kuonera mpira vuto palibe, koma zikafika ponena kuti zimene ukuchita ndi mpirawo ndi zolakwika, kumatsatiranso mpaka na mametedwe mpaka na kumasiya swala, zisanduka shiriki. Kukonda inuyo mamuna wanu mpaka na kufikira ponena kuti kufuna kudzipha chifukwa cha mamuna wanu. Ena atata amakakhwima ndikukatenga mankhwala kuti alijeni amtengano kaya mwitano kaya matichanika kuti akazi akangomwalira ati nawonso amwalire, ati mtengano ati maferano, ati akazi awapita ndi zizimba zawo. Kapena amuna awo kumutsirika mkaziyo, iwe ndeni makukonda palibenso, ine ngazangu mwalira sinifuna mamuna wina ali sazakukwatire tizaka kumane kujana. Ndeka kujana kwake kuti mwina azakalowa anthu oshirikiwa, fa kujana sikuzalowa washiriki wina aliyense. Ndiye munthu amene wamwalira ali pashiriki, mkazi yonso wamwaliraso ali pashiriki, amene akakumana kujana kwake kuti palibe jahannama basi. Ndazikakondana ku jahannama komweko. Chikondi chimenecho si chikondi ya chikondi chomatsirikana. Chikondi chomatsirika mkazi kupita ku South Africa ali na akazi angane makonda siningalolene kuti akapange chiliwe mpaka na kukakhwima munthu akuti kumuloka mkazi. Chimenecho si chikondi. Chikondi chimene chikunendwa hapa ndi chikondi chimene chimakhala ndi limit yake yonena kuti apa malire yake ndi awawo. So pa zonse zimene tafotokozazi tizindikire kunena kuti tikamati ashiriki almahabba tikutanthauza gawo lomalizira lija imene munthu amakhuthula chikondi chake chonse pa zinthu zina posakhala pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamene makolo akuwuzani kuti pangani ichi koma chinthu chachili cha haramu, fala tuti'uhuma, musawamvere. Makolo anu amakonda koma pokhapo musatani, musawamvere chifukwa akukuita ni nani ku zinthu zimene zili zomunyoza Allah. Koma inu mumukonde Allah ndipo mwauze makolo kuti ineyo makolo anga ndimakukondani, koma siningasiye kumukonda Allah kwambiri kuposa inu. Ndiye zimene mukundita nazi si zinthu zolondola. Apa sindikutani ni sindikumverani. Pamene ndiye kuti munthu ameneyo akumukondadi zoona Allah. Amuna anga yeye ine ndimakukondani, koma izi mukutita nina izi sizabwino. Mukuti tipange shiriki tikhwime, cholinga choti tipeze ndalama ayi bwino tizingodya madeya omwewa, timwalire tili mmadeya kusiyana ndi kuti tikalangidwe ku jahannam. Amuna anga ine ndalama zimene mukuzipeza kuti ntchito imene mmagwira inuyo siyo ti mpaka muzipeza ndalama zochuluka, mukuzipeza kuti hani kumangopanga madiro anji tasiyani zimenezo. Ine ndimakukondani sinifuna kuti mukaphe kuti kumoto. Chimenecho ndi chikondi chabwino. Koma akazi amangolandira majumbo basi. Basi bora majumbo abwera lero tijeko zonona ayi akazi nde tsiku limene kumakhala romance ku nyumbako. Futa amuna abweretsa chani majumbo. Osafunsa kuti majumbo achokera kuti. Kapena amuna anuwo ntchito imene akugwira ndi utani, mukudya za halali amla kapena iya. Ndiye gawo limenelo ndi imene timafuna kuti leroli tiunikirane chifukwa ndilofunikira kwambiri. Ngati munthu angakonde Allah kwambiri kuposa zolengera zake, iye ndiye tukadzitulutsa mushiriki yayikulu imeneyi yomwe yokhudza ashiriki almahabba.